lainani bagai boskango phain tongkha haike yong boskango sabno budriwi kaplai khai nang hapango achok thairna musongo bisa saichnari abo basang basiri si do agen simino CPM roi tongmamba aran marana kya CPM no roi nang hapango tubna musung nini sinimung yo nini mung anmung de anmung ba ako sulo kunya tamo debar ko age kisa di sarkar abo phai saman jibu ko phai pheli able achok thairong malia ko ro ko ma sukja kata haike yong wati phai puru rogole no rok boja ko achok tongai oro no ko sati huwe asukja ta pu sati hung ni ma tongai jaw nokar wati puru le Enggak ba apro ka bunyi dukan ro ma hapta haike norok ni je omi titi edisi achok thai samoni ongnai tini abahirokno tuino tuidu hatini lukurok hayekiba oti prasa lukurok titi edisi hapango sabno achogrnani musung obo jar jar opinion hayekiba jar jar muchungma abonono tini amseni lukurok thai thaini lukurok tuidu hatiwo phai tini ground zero report khaitani obono mangkha kokthum thumnai koktoma thumnerokni bisingti tini kabangkokno salaika tipramo thanano titi edisi achok thai tubunai tei lukurok salaika CPIM ni no sirisi tini simi ri phaimani o CPM no tini titi edisi hapango achogrnai haikini bahaini tini tidu amchani lukurokni bisingti saka khulumka joto ani o mangpli nai tongnai lukurokno tam keseng obono tini tuidu hatini shal hayakeba tuidu hati o hatini bar tam keseng obono tabo titi edisi chongmari bakhak hai tongo ba titi edisi chongmari baskango phairuk ongwini tongkha aba hairokno ruk sawino chungtini tuidu hati wo ground zero report lukurok bai malai kok salainani haikeba lukurokni bakhawo tam wan sukjak tong sabono tini kok sawoi message na musung sabno tini chongmari kaplai khaine musung tini titi edisi chongmari ongmani yakulo sabno tini hapang tubuna ni musung aba herokno no tini otido hatini lukurok bai haikeba otido hatini tiprasa lukurok bai kok sanani bagai truk jeng oro tido hatiwo je phalnai haikeba painai borok bai no tini o amsaini lukurok bai kok sainai leni jeng oro phalnai te aba herok nukha jeng brok bai kok sainene brok ni bisingti boba hai amjok mungtong tini titi edisi chongmari ne tui haikeba o chongmari achok thai sabni bagai jeng tini otido hatini lukurok ni bisingti no lukurok ni bagai haikeba lukurok ni mokol buskango tu phainai tini test nong constancy wo tini MDC seat o test nongo sabno hapango tubuna ni musung obo tini jeng lukurok ni bisingti saimanai orok khoroksa chakra jeng malaika jeng o chakra jeng ni bisingti no jeng tini saiman lainai tini edisi hapang sabno achokrna ni musung aba hinen saiman lainai yong biang ni phaimani nung tini o tuido hati o sagade bo kamini phaimani ukule do tuisangma tuisangma kamini busuk hachalni ni kami bai o tuisangma o tuido hati 3 mal 3 mile na bisikai busuk raungi tongkha nang mo haike hati o phali tongkhaimani o manduk chokang 20-25 বছর থাকলা 20-25 বছর hai haike kuno nang oba hairokni nang 20-25 বছর hai jora nawi nang mo hai phali tongmani jora o muketeng thaiketeng mo hai ni jora o phano ke bonono bazar set ba tini tongthai aba hairok rinani bagai kebu phano phada phaika buko age kisa di sarkar abo phai saman jibu ko phai pheli able achok thairong malia ko ro ko ma sukja kata haike yong wati phai puru rogole no rok boja ko achok tongai oro no ko sati huwe asukja ta pu sati hung ni ma tongai jaw nokar wati puru le enggak ba apro ka bunyi dukan ro ma hapta haike norok ni je o mai kutung thai kutung role borko oro thoklo oi kalangai ma habu thoklo boi khari mat yong haike belai no kha khamani kok tabuk to baskango titi edisi chongmari ba but lainani bagai baskango phain tongkha haike yong baskango sabno budri wi kaplai khai nang
하방고 아쪽 타이르는 무슨 어묵자 사이트나리가 아버바 정바 시리시지도 아겐 시민은 시비에모 로이 동만바 아른 말은 아까 CPM는 로이는 하방고 또 분하는 무슨 어 니니 신이 뭉요 니니 뭉 아니 몽데 예. 아니 몽바 아까 술로 그냐까 술로 그이나 담모 데버마 술로 그이나 데브로 한바이도 조라리만 해봐게 그나그나 어럭커럭자 자크라즈 진이 용이 쇼반 담게 시리시티니 지미노 CPIM 바이 동의 파이마니 오 CPIM는 뭐티니 티티 ADC 종마리 하방고 아소그라니 무중도 히니 비니 꼭티노 티니 사라이사라이게 뭐 샤위트나리가 피아바 어버 부숙즈라티 비니 카워 그보이 억토마 카이마노 뭐티니 CPIM노 아속 타이스 남나니 अब हाइकेनो संताय बरबो तुरुक जों साइमा लायनाय गोबांखौ फालनाय रक हायके बा ओ फालनाय रकनि बिसिंतिबो जों अरबो साइमानाय बरकले तिनि ओटिटी एडिसि चंमारिनो साबनो आजक थायो तुबनो मुसुं बा साबनो तिनि बुत कप्लाय खायने मुसुं आबा हेरकनो जों तिनि ओटिदो हातिनि दिप्रासा लुकुरकनि बिसिंति ताबु टिटी एडिसि चंमारि गानार अंगै तंमानि जरावनो जों लुकुरक निबस कांगो तुबि फाइनाय तिनि बरकले साबनो बुत रिवै चंमारि कप्लाय खायने मुजुं अबनो न जों साइमानाय ताय खरकचा चिनि ताखुक चाक्रा अरवो फालनानि फाइमानि मैखथों खायखथों आबाहायनि बिसिंति फानो जों बिन बिसिंति आम जगैनायनि साबनो कप्लाय खायने मुजुं काकालाम सगनो न जों अ तिदु हातिनि बिसिंति नों तिनि बकांनि फाइ अ तिदु हातिवो माहायके मैखथों थायखथों फालपायखोन सागारि आंखे और तुदु बाजारन तंगो अ तिदु बाजारान ए ओ क थानानि आयां दक्षिण साइड ए या पश्चिम साइड तंगो दो आरो तो आनि पार आनब गांरखे व्यवसाय किसे मिसे मुखि तुइनाय बुरा बुरा बा फारि तंना हाता yung hake bisikai bisu hairong tongkana nung orwo mahai phali tongmani ba mikitong thai tongno bisikai bisu rong na आं 1998 नि सिमिन आं मुखि दं व्यवसाय खायमानि इनका ताबो 2025 पनि सलिखा हाइ तुरुक किसा खाय तंगा उता कहि बुरा बुरा बा yung hake belekeno kha khamani ko tini jong orwo phainu phaika lengna thaikri asok thaikri ba tini bazar set gri tini watui pamtui phaikan kai khalai mi kathangma phalai jaw हाके मा तंगा aba hairok na tui nung tam kok sanan musung saga आं बाथाय ताम साना तंगरो जे बाजार कमिटि हिनि तंगु इनका बर नायखानि खायका समा जे जिनि जे पालमाति तंजा खाता बाजार कमिटि हिनि तंगुलै कायसा इनका बाजार कमिटि रबु आय मांस सेट खायका yang ri set खायका हाय खायका हिरि लायका जिनि आसक थाय जागा त सरो त रिमेया मखिदों व्यवसाय खायना रनो त रिमेया इनका ताव आबो त जागा बाहायनो गरीबा हायनि बाहायरखो मा तंजा खाता कहि hake o mui kathung tabu oro phalnani achok mani ba tini obo ki bara rok na dana abo buini bo dukan bo sang asuma ba kise misa bara mar nanyo busuro mari এই তো মাসি 200 টাকা রমার ওটা masi 200 taka hake nung tini phalnani phaikan kai ba tini busugroni rok nung tini mal rok tubuna আং তিনি জামানা মানে হাঙ্কা প্রায় 5000 মতন মাল নাও hake nung 5000 ni bisingo si 200 taka borok no khaiklai kalangna না আবার তো মাসি মার নাই মাস বাইসা মার ওটা hake tabuk to buskango chongmari titi edisi chongmari ba tini but rolainani bagai phai tongu hake nung tini sabuno titi edisi chongmari wo kaplai khai achok thairnan mutung oboro se saiknari আগিনি যে তাবু যে বর্তমান তমানি যে যে এমসি যে সদাগর কলই তঙ্গু जों তাবর তরুন আসাগে মা তংজা কথা কহি oh sadagor koloi আ tipramo thana টিপ্রামো থানা খালাই ফাইমা বাহাই নি মাঙ্গা তামা জং লাগাতা nungka tipramo thana titi edisi hapango asogrnan আসরন মুসুংতা nini mungkai আনি বমকে সাদুমুনি দেবরমা sadumuni debrama khana oro khoroksa tini obono bini bisingti ke hayake ba bini opinion kha tini obono thangnai 2021 ni salmarini jorawo hayake ba 2021 ni salo tini titi edisi chongmari kaplai ongi thangka tini borom ganang sodagor koloi tini bonono khoroksa চাকরা
OTT edisi song marino buder na musung borni sai knari faide haike sungtai boro truk truk sai nelene biang ni tai boba hai message nan musung ba tamnati brogle message nan musung o amchani lukurok haike batini oro phalnai painai abahairok bai sung oro sai nelene oro tai khoroksha sung malaika sakrazuk bola biang ni phai tini obufang saklomo phai oro tam tam phaka abahairok no sung bini bisingti sai malaine ayong biang ni phai kan nung tini oro o mikutung thai kutung phalma sagari Orang parani urus nok uyang. kami ni mung tamo Kami ka tujuh orang babu para. ram babu para Yang babu para. haike oro nung mikutung phalam phaimani da Mikting no palo. Deli no palo bazar gurum cungo. dili no phalo Mikting palo cungo jaga asok. Wat bar kau asok beng tola. busuk bosorong kana nung oro mai ken mikutung phalai Pal kau ne masor. Tapi besok ni syasnya ni je. Engkau mas songsar kelai palmani. Boya song kasuk. 30-40 bosor hai Apa itu nong kena? haike abahaini jorarogo phano wati nok barok kati ui thanglai ba wati nok bar ni jorao phano halai tongnani nangbo ok thaisani baguina Matong. haike oma hai rokno oduku kosto rokno nugui kebo neta rok norokno bazar set to pairinai ba norokno 10 taka. bazar set tangirinai abahai rok kebo phano sapaini rok to Kere kere. kebo phano kere Kere ke pun saya. bud roklo sana rok pa phai neta rok Amo ka but thai kan hatai nok kasamain phaimen soya ne tarau. Kacang ni phaiya ko phun ni phaiya ko som phaiya ba tai thak mung kre birau. ya bud ka san payo But ka san phaiya. Pia ba wati kongri win norok no o mui kutung thai kutung phalri to no Amo kalau bab kre. Phaiman ni san phaiman. haike tabuk to edisi song mari bus kanggo phai tongkha bodur laina ni bagai nung tamo kok sana no musu But dinan mage ba tama kacana ni sung ba tama ni sasina ni tai. edisi hapango sabuno tu bunan musu Sung ba chini no tu mo mo suta. Sung Sabuno. ba ba ko tongna ni bagay chini di si ongkona ni bagay. Chini borok no python jung sadin manan bagay jung no komata manthon ni tongta sung. sabuno Chini borok no ta. chini borok joto no chini borok sabuno bo pati no tu bunan musu Tibra pati no python. tipramotha Tibra motha. Boto tini chini habwak ra butong bla loge. Santi manthon jung. Abono na sai tongta sung. tipramotha no no Tibra bodur motha bo di ni tongta. Somatong kain so. haike ni mungkhai An mong kai bisakha. haike ni o mui kutung thai kutung phalani bagai nok rola nana musu nya তা সাথে আবার সিপিএম সরকার 25 বছর খাতেই ফাইকা রিনাই নি খাব্রমই আনি বসাবো বरै মাসা বरै মাগनै চালা মাসাসি आं नुको हाइका तो नाके संसार तालoi तो बो के बुहियाबले रिनै मांथै बान्दे जगै फाइका haike yong tabuk to chini ompi 41 nong tei ompi test nongo tipramothanu ndc tipramothanu mla haike borok no tuile nung tam kok sanan musu tam sanani je greiba manamusu basabatei chole laya angkai sujug subidaraw manamusu khata nokraw hugraw kaham khainani nok umaya kho maya age manma buri batarok la mangkhada batala mangkhabla biskai bisurong tongkha buri bataman mala Buri bataman wakai ongkhana 20 বছর লকা খানা আন চলা থিপেকে বিধবা বাতানি রিজাখা থিমে বালো খাবলে আন বেসা চেরাই চেরাই নো কালাং থাংপাই খাবলে enggak haike o bazar nok ni bagai khani ni kono ব্যবস্থা অবস্থা grei gerei haike obono tui nung tam kok sanan musung o amsai ni mla ndc rong no Jini buri raw sob সময় wati kongoi phalna nango sono kaisa subida kharika ba hamuta abo ke bune ta hiable sino tuitu masbano snai krible keufan sapai ni ke phon sabai nei kre haipano nung tipramothana bodur na musung Dine ang haipano jini ang santime phan busu besar phaman thangthun ang haika thangphan an busu besar phan sugong thun haipano nung tini o bu phang tolau wati kongoi nok par kongoi na nung mikiteng theketeng phalai tong haika no basabutoi pusi tonga haipano nung tini tipramothana bodur na dine haipana nini mungkhayong ang bisakha kolon bisaka kolai khana oro tini khoroksa chakrajak belaino phankra phan motokjak tini titi edisi chongmarino bodur nani bagai tamkai
Wati nok war phaipano bo obu phang tolawno maikhtung thaiktung phalei 40-50 bosor hai ongui tongkha haipano tini o netarok borokno nailiya borokni o tongthai achok thaino nailiya o wati nok bar tabuk bwskango phai tongkha titi edc chongmari bahaino bwskango phai tongkha haipano tini o titi edc chongmari o bo tipramo thanano budrinai hisaka bisaka koloi tamkai tini bo o wati pamti kongmani phol obo busu bwsarok manthung haikeba o phol rokno thui thangmani yak olophano tini busu bwsarokni kaham krung kaham achok thai kaham maja thai abahai majathung hinui bo tini busu bwsa thai rokni bagino tini o samungno tui o titi edc chongmari o bo tipramo thano budrinai hini samani